Dumelang hle metswalle nyana ya rakgadi. Ya le dumedisang hape letsatsing la kajeno ke rakgadi Mamojela Selebalo. Ke dumedisa le babohi bohle ba Sesotho Sermons and Programs. Ke re hle le ke le newe mohau le newe kgotso ke Modimo Ntate le ke Moloki wa rona Jesu Kriste. Le letsatsing la kajeno hle baratuwa ba ka re kopana hape hara serame, re kopana ka ditaba tse monate tse re futhumatsang, tse batlang hore re itjhebe re be re bone hore na rona re batho ba jwang. He, pele re qala ditaba tseo tsa rona metswalle ya ka, ke kopa hore hle re ke re ifuthumatseng ka lehlasonyana le mona la rona leo re le tlwaetseng, re tle re futhumale ditaba tsa rona di tle di fumane re le jwang, re futhumetse. Mme he, ke a tseba hore le rona le rata hana lona le rata efe? Okay, lona le rata yane, ke a e hopola jwale. Mohlang a tlang, ho etsa mahakwe, e leng a hae a bohlokwa, baratwa ba hae. Tjekana le dimisong, bona moqakeng wa hae, batla phatsima botleng moqakeng wa hae. Ke a leboha he metswalle ya rakgadi hle, ha re se re fumane lehlaso, mme he jwale re tlo inamisa dihlooho tsa rona thapelong hore re tsebe ho qala ditaba tsa rona. Re phutha matsoho a rona ebe re kwala mahlo. Ntate Modimo re a leboha ha o re bolokile hape Jehova, o re bolokile ntate a nang le matla ohle ho fihlela letsatsing la kajeno. Mme ntate re a leboha ha o re file monyetla ona hape wa hore re tlo fumana thuto ya rona re le bana. Ntate re kopa o hlonolofatse thuto e re tla e fumana, re tle re e utlwe, re be re etse ka yona. Re beha tsohle taolong ya hao ntate ka lebaka la Kreste Morena, ha ho be jwalo, amen. Ke a leboha hle metswalle ya ka, ke le utlwile ha le re amen. Eya, jwale he ditaba tsa rona letsatsing la kajeno pele ke di bala, ke kopa le ke le ntjwetse hore na lona le batho ba jwang. Ha ke tjho jwalo, ke ipapisitse le hore na le batho ba boi, le na le letswalo. Rakgadi hore yena o na le letswalo, nna ke na le letswalo metswalle ya ka. Ke na le hore ke utlwe hore ha e le taba ye yona ekare e ya ntshosa, jwale ekare ke tla batla thuso hodima yona ha ke re. Mme ha ho le jwalo, ke tlilo batla thuso ho ba nang le matla a ka hodimo ho wa ka, ha ke re metswalle ya ka. Eya, le lona ke a tseba hore ha le setse le le ba mono lapeng, mme ho etsahala dintho tse ding tse le bonang hore di a le tshosa, ho etsahala dintho tse ding tse le bonang hore tsena ekare ha di tsamaye hantle. Batswadi ba rona ha ba yo, jwale re tla lokela ho etsa jwang? Re tlo lokela ho hwelehetsa ho batho bao re nahanang hore ba ka re thusa, ba nang le matla a fetang a rona. Ha ke re metswalle ya ka, e jwalo taba ena. Mme he metswalle ya ka, ha ho le jwalo, re tlo fumana ditaba tsa rona ka bukeng ya Mateo. Re tlo bala kgaolo ya borobedi, ebe he re bala ditaba tsa rona temaneng ya 23, re felle temaneng ya 27. Mme he metswalle ya ka, ditaba tsa rona ha re se re di fumane tsona di se di re fela. Jesu o kgutsisa sefefo. Ebe temana ena e qalang ya 23 e re Jesu a kena ka sekepeng, mme barutwa ba hae ba mo latela. 24 e re ha tsoha sefefo se matla letsheng, ho sekepe se neng se kwahelwa ke maqhubu, empa ena o ne a robetse.
ho thwe barutuwa ba atamela ba motsosa ba re Morena re pholose re a timela a re ho bona le boikeng lona ba tumelo e fokolang a tsoha a kgalemela meya le letsha mme ha kgutsa tu ho thwe jwale batho bao ba hlollwa ba re yeo ke ya jwang ha e le mo a mamelwa le ke meya le letsha ba re yeo ke ya jwang ha e le mo a mamelwa ke meya le letsha re a utlwa baratuwa ba ka hore ho ne ho le hobe ka mona ka letsheng ho thwe ba ne ba tsamaya ka sekepe mme jwale ya ba ho tsoha moya o mongata kapa moya o matla ya ba moya ona o tsukutla sekepe sena seo Morena Jesu a neng a se palame le barutuwa ba hae le batho ba bang mme ya ba maqhubu a halefa kapa maqhubu a kupetsa sekepe ya ba jwale ke moo barutuwa ba hae ba qalellang ba etsa jwang ba tshoha mme itse ha ba qala ba tshoha fela ho bolela hore ba ne se ba lebetse hore hana ba tsamaya le mang ba hopola hore re tsamaya le Morena re na le yana le matla a fetang a rona a ka tsebang ho etsa bang ho kgutsisa sefefo sena ya ka tsebang ho emisa moya ona hore sekepe se tsebe ho tsamaya hantle hobane jwale ba ne ba bona hore ekare ba tla timela mme ha sekepe se ne se ka teba ka nnete ba ne ba tla timela empa monga bophelo o ne a le kae e le Morena Jesu o ne a le teng metswalle ya ka ya ba o etsa jwang o kgotsisa sefefo ya ba o reng ho bona hore batho ba tumelo e fokolang le boikeng le nna ha ene le nna ne ke tlo tshoha ke ne ke tlo tshoha ke re ke jetse ka re le nna ke na le letswalo ke boi ha ke bona ho ka etsahala ntho e ntshosang fela ke ya sheba ke re ebe ke tla sheba mang a nang le matla a fetang a ka kgonang ho nthusa kotsing e eya ka mehla ho thwe ha re bona dikotsi di etsahala kapa tse re sa kgoneng hore re ka itlholela ho tsona le difefo tsohle tsa bophelo tse re bonang hore ke ra itlholela ho tsona re lokela ho hweletsa ho mang ho Morena Jesu ka mehla hobane re ithutile hore le batswadi ba rona jwalo ka rakgadi ba hweletsa ho Morena Jesu ha ditaba di sa tsamaye hantle ba bona hore ka nnete taba ena e ya ntshosa mme taba ena ha ke na matla a hore nka e fedisa ha se fela hore ke hweletse ho mang ho monga bophelo ho mang ho Morena Jesu hore a tle etse bang a tle a ntlolele hobane re a tseba hore le bophelong ba rona ba letsatsi le letsatsi jwalo ka ha ke se ke tjholo metswalle ya ka ha le bona ho etsahala ditaba tse le sa di tlwaelang tse le tshosang le etsa bonnete ha ke re metswalle ya ka ya hore le hwelehetse ho batho ba nang le matla a fetang a lona e leng ba baholo ho lona hore ba le thuse tabeng ena mme metswalle ya ka ke a tseba hore lona le bana ba mamelang ka mehla le mehla mme re dilo etsa bonnete ba hore ha hona le taba fela e etsahalang ha re etse phoso ra sheba ke mang e re nang le yena e leng hore o na le matla a fetang a rona e ke leng hopotseng hore na hana ke mang hape ntle le Morena Jesu ya neng a robetse ka sekepeng ya ba sekepe se tsukutlwa ke maqhubu se tsukutlwa ke sefefo ho ba hobe ke mang hana eo a neng a robetse ka moo ka sekepeng ntle le ntate Morena Jesu ke mang a ke leng hopotseng hle metswalle ya ka hopotsang rakgadi a robetse ka tlase ka mane le ya mo hopola akere ya ba moya o moholo o tsukutla sefefo ena anthi ne le ka lebaka la mang e le ka lebaka la hae empa jwale
re a tseba hore ntate Modimo o ile a etsa jwang, a kgutsisa sefefo seno ka matla a hae, jwalo ka ha Morena Jesu a kgutlisitse sefefo mona. Ebe ka nako eno se ile sa kgutla sefefo ka lebaka la matla a mang a ntate Modimo, hobane e ne le ka matla a hae ho be jwalo. Monna enwa a neng a robetse ka tlase ka mane le teng hopotsa ke mang lebitso la hae, a neng a robetse. Mme jwale moya o mongata o tsokotla batho ka lebaka la hae, empa yaba ka nnete le yena ka lebaka la diketso tsa hae wa kgutla o eletsa ho monga bophelo. Mme monga bophelo a etsa jwang? A boetse hape a mo utlwa, hobane o ne a baketse ho se utlwe thomo ya Morena. Motho eo ke mang? Le tla jwetsa rakgadi. Ke a leboha metswalle ya ka. Ditaba tsa rona di fella hona mona hle baratuwa ba ka, ho fihlella nako e tlang. Rakgadi o sentse a re le be le letsatsi le hlonolofetseng, le be le letsatsi le monate, le apare, le futhumale hobane ho a bata. Mme jwale re tla inamisa dihlooho tsa rona thapelong ho kwala ditaba tsa rona tsa letsatsi la kajeno. Ntate Modimo re a leboha Morena ka thuto e re tswa e fumana re le bana, mme re kopa o e hlohonolofatse Morena, e tle e fihle ditsebeng tse utlwang e ka mehla le mehla. Tate re a leboha, tsohle re di beha taolong ya hao ka Kriste Morena, a ho be jwalo. Amen.